Nidang cianga hih dan dinmun a tuak thei khat ei cianga, bangcia le hoihtaka ngaihsut uh ei maw, e tate a dinga hih dan feeling pi en pet ding maw cih dan khat. La a siamna tua cianga a lasak zong, not bad bro, you know. Hello guys, I'm Sian Thang. It's been a long time that I don't know each other again. So, mawhsak thei kei a hiam cih leh hih pen tua het lo maw. Hello guys, welcome back. Tuni na bang hi ding hiam cih leh, la khat ngai leuleu ding maw, bang la hiam cih leh, U Bawi i la khat ahi, Tagah Kap a cih maw. Ko pau a hi le bel Tagah Kap maw. Tua ciang kei pen Teizang ka neu tung pana Teizang kam zang hi na, khatvei cianga hih kong pau cianga pen Tedim pau le Teizang pau pen mix kha zel ding kai cianga tua khat theisiam un cih gen nuam ing ei. Theisiam lo a tua nong blame den uh le pen ken lah phamawh sa lo lo ding, ai hang no na lunggim ding e. Tua ai cianga, okay. Tua ciang hih la pen bang hiam cih leh, nu le pa a nei nawn lo, ai kei le nu le pa a kikhen khin tua dante i tate maw, tuate i dinmun a om in a, a thumna ci ding maw, ai kei le Kawlpau a hi le mi dan na ci na, i dan a tauna ci ni, okay, a tauna, a tate ni a pana tua dan, van thupha, lei thupha, bang dana ong pai lai, ong pai nawn lo ding maw, cih dan khat maw. Tua dan a genna hi na, miten ong nuihsan lel ding, nuihciam lel lel ding cih dan la khat hi na. You know guys, hih la pen e bil tawh ngai lo, hih e sung tawh ngai leng maw, so sweet guy, you know. Tua cianga hih U Bawi pen pau kizom lo khat gen pak leng. Bah le, a mel hoih lo lo maw. A mel hoih lo lo, hih vlog, hih video mu le heh tei vak e. Okay, keima personal feeling maw, keima personal feeling hi na hih pen. Ken a mel hoih sa lo lo na, but amah pen, you know, a maitai hiauhiau na khat in, ci ni, a lungnem na khat, ai kei le a maitai hiauhiau na khat in na pen, keima personal maw, energy khat pia pong e, you know, guy. Energy khat pia pong in a, kei ong heal, ong heal cih dan khat a ken khansa na keima personal maw tua pen. A pua amah tawh zong bel, khatvei zong bel kimu nai keng in a, ai hang, tua dan a, I can feel like this, bro, you know. Okay. Okay, ngai ni maw. Tagah Kap Bawi. Tun le zua aw, sin thu hong lel ning e. Von ni thum te sanggah sung milawhna aw. Ya. A mi zata tun le zua tawh nunnuam le. Phungcing lo ten zaw dapin nau bang kah. Phungcing lo, hi tengah phungcing lo a cih khat pen, you know, i thih lua, you know, phungcing lo cih sese. Guys. Luan khinul na hi. Nop le dah hun khen lo ding tong na ciam a. Singdang pa zon lo ding na ciam a. Von nih thum tawi lo bang tul khawm ding na ci. Dei lo silhpuan von duang bang ding, kua lungawi lo ding zaw, tun zua hong gelh. Tun lo zua lo sam ding, kua ta a ut diam. Sanggah gogil tang ding. Sanggah gogil. Kua ta a ut zen diam. Tun dang zua rang kawm ding. Kua ta a ut zen diam aw. Tun le zua hi bang kente aw. Tui bang gawm thei nawn lo ding maw. Togal hi lo ua, bang sin thu mu lua na hiam. Siat mang mai zong ci ngam khang nei. Na von tawite bek en di vo. Tun zua ang lim lo, von tawite lai lungmuang zo lo. Ya. A piano tum pen sia si ke ahi tam maw thei lo na. Clear lo, you know, guys. A mood khat tawh kituak lo. Okay. Tun sang mil lo in thum leng na lehsat zong nuam tuan. Ya, tun sak min lo in thum leng na lehsat zong nuam tuan hi lo, guys. En eu lai thei ding hi vang, en eu lai pen, e kap khong ciang a pen, nu aw, nu aw kici zel na tua a genna hi ding na man lo, guys, you know. Zawpa sang min lo na, lau na vengsak e. Zawpa sak min lo na, lau na a vengsak e. Kei upmawh pen hi tengah pen bang hiam cih leh, nam nih a la maw, kei feeling khat ah bang hiam cih leh, Zawpa cih pen khatna pen e leitung Pasian le a nihna, vana om e Pasian a genna hi nga um ing. Bang hang cih leh, tua music la thei ding hi vang tua, နောက်ကျောကို ဓားနဲ့ ထိုးလိုက် ပြောင်းပြလိုက်ပါ ဖေဆုံးမှာ စကား အမြဲနားထောင်ပါနဲ့ ညီလေးရာ။ Tua pen, a ဖေဆုံးမှာ စကား a cih pen, a gen nopna na Pasian a cih nopna hi na, a hiang hih Kumyo cihte pen amau, gam hih Kawlgam level a, a mi mu a ngah khat ahih ciang a tua, Pasian cih min lo a, a ဖေဆုံးမှာ စကား a cih pen Pasian a gen nopna cih la. Hih tekah zong, Zawpa sak min lo leng launa a vengsak e. Kei feeling dan hi leh pen, gentehna na kei pen ka min Sian Thang hi pak leh, ka tate na launa khat, ahih kei leh khuazing khat a maw, tua dan a om ciang a pen, kei pen Sian Thang tapa hi ing, cih le la sang a, Pasian tapa cih dan khat e maw, tua dan khat a zong, bangci ding a, keimah ngaihsutna khat maw, a hiang bel, tua, a nih a man ci ni, okay. Kei a pen, bang a le, amah i phuak khat pen, tua dan a ci hi lo na, Kawlpau gen leng, sia sipi mah a lu phok da a ci te. Okay. Zawpa sang min lo na, launa vengsak e. Tun zua husa za le, von tawite maitai na. Tun le zua gi bang khenna, vonte sin lungmawkna, ham bang vai na hi. Ya. Lei thupha aw, koi pan luang nawn lo ding maw. Guys, nak dah uai lua, you know, bang hiam cih leh, e nu le pate pen, e lei thupha maw, e leitung Pasian cih na, tua thupha pia ding om lo tua orphan te, ahih kei leh, tua tagahte na pen, a leitung Pasian uh om lo dan suak ahih ciang a, a lei thupha uh koi pan luang ding, a lei thupha uh koi pan pai ding cih na. Okay. A mi za tamte nuih ciamin lellel ding. Lehlam sin thute mei bang mitsak in. Inn a masuan khut kilen khawm von sen note pai bang hong pom kik vo. I tengah zong pen kei i upmawh dan khat pen bang hiam cih leh hih U Bawi pen, hih dan nu nei lo, pa nei lo hi lo na, itna masuan khut kilen khawm von sen note, pai bang pom kik vo a cih ciang a, you know, a gen nopna pen tua pai bang kipom kik ding pen ahi thei lai cih dan khat e. Kei upmawhna pen, a nu le pa pen hih apart ahi tam ci pian e maw. No, tua dan a ka bang khat na nopna hi lo na, tua a lyric tungtawn a kei upmawh dan e maw. Itna masuan khut kilen khawm von sen note, pai bang hong pom kik vo ci na. Pai bang hong pom kik vo. Gentehna bang a, a hih ngei khat pen kihih kik ding cih dan khat e maw. Okay. Von sen note pai bang hong pom kik vo. Tun lo zua lo sam ding kua ta a ut dia. Sanggah go gil tang ding kua ta a ut zen dia. Tun dang zua dang kawm ding kua ta a ut zen dia maw. Tun le zua gi bang khente aw, tui bang kawm thei nawn lo ding maw. Do gal hi lo bua bang sim thu mun luah na hiam. Siat mang mai zong ci ngam khan nei. Na von tawite bek en di vo. Tun zua ang lim lo von tawite lai lungmuang zo lo. You know, kei pen Pasian hehpihna tawh cini ka nu le ka pa pen hi na apart hi sam lo na, tu ciangciang Pasian hehpihna tawh, nu nei lai, pa nei lai a Pasian in thupha pia cini. Ahi zong ina hi la ka ngaihsut ciang, you know, I can feel it, bro, you know. Ka lawmte khat le nih hi dan a nu le pa uh tua dan a um khate ka ngaihsut khong cianga, amau a dinga hi dan hi ding cih dan khat ka ngaihsut cianga, ken zong khansa thei cini, ken zong khansa pih thei cini. Tua cianga tua hong kiteng lai dingte cini, nu le pa ahi lai dingte na hi dan khong ngaihsut uh mahmah, gentehna banga, a kingai a, a ki-it a, a kiteng khin i hih cianga, hi dan khong cini khong tuak zenzen leng e taten hi dan feeling nei ding cih khat ngaihsun leng, you know, kai ei zong a kawm a tek maw ni dang cianga hi dan dinmun a tuak thei khat ei cianga, bang cia le hoihtaka ngaihsut uh maw, e nu, e tate a dinga hi dan feeling pi en pet ding maw cih dan khat. Hih ka video en kha nu le pa khat le nih khong om khak lai zong, hi dan thu pen hoihtaka maw, ciapteh uh ai sa mahmah ing ci gen nuam e, okay. Tun lo zua lo sam ding kua ta a ut dia. Sanggah go gil tang ding. Sanggah go gil tang cih cianga, sanggah cih cianga pen tagah a cihna na, go gil a cih cianga pen, sanggah go gil, go gil cih cianga phu maw, Kawlpau a pen a mui cihna, sanggah go gil cih cianga tagah hihna cih, tagah hihna tang ding kua ut ding hiam cih. Nak hoih ei. Sanggah go gil tang ding kua ta a ut zen dia. Tun dang zua dang kawm ding kua ta a ut zen dia maw. Tun le zua gi bang khente aw, tui bang kawm thei nawn lo ding maw. Duang pham hi lo bua sin lai-ah na lua e. Duang pham hi lo bua. Sian mang mai zong ci ngam khang ei. Na von tawite hong ngen di vo. Tun zua ang lim lo von tawite lai lung. Na von tawite hong en di un a ci pen amah ahi MV a kisai cia. Na von tawite bek ci le kilawm sai maw. A mawhsak vei lei lo maw, hih pen a piang thei thu khat hi na, okay. Sian mang mai zong ci ngam khang ei. Na von tawite hong ngen di vo. Tun zua ang lim lo von tawite lai lungmuang zo lo. Tun zua ang lim lo von tawite lai lungmuang zo lo. Tun zua ang lim lo von tawite lai lungmuang zo lo. Okay. Label man dan a bang hiam cih leh, very heart touching, bro, you know. Hoih lua, a la thu hoih lua na tua ciang a hih teng a pen bang mu thei ding hiam cih leh hih la tungtawn a, Number 1, amah i siamna khat ci ni, bang siamna ci hiam ci leh, a la at siamna, tua ciang a la sak zong not bad bro, you know, hoih mahmah na, tua ciang MV zong a gen zel dan a pen simple mahmah na, a hiang kining lo maw, tua dan khat a MV bawl ten bawl theihna hoih mahmah hi. Tua ciang a ka lungsim sung khat om patin a bang hiam ci leh, hih dan a U Bawite dan ci ni khuapak. Hih dan U Bawite dan a, hih dan la zong at thei sa thei na, tua dan hih dan a, hih dan quality man ci ding maw, skill man ci ding maw, hih dan a siamna khat nei khat pen hih amah i, siang khen mai leng hih dan ci ni khat pen artist khat hi tai ve, artist khat hi ta na, hih tawh kivak thei lo, hih tawh te mu yang chan bawl thei lo in a, cih khat pen ngaihsun leng in om. Ei Zomite i kisap mahmah na khat a mung bang hiam ci leh namdangte hih Mizote khawng en pak hi leng pen amau naupang khat ei zong i skill khat nei ding in a tua pen kipat, kilamsang siam mu in a amau a ci ni khat a puak to zau thei na ei a ciang a pen e thanem mahmah na khat ci ni maw tua ciang. Tua ciang a hih Malaysia tung ci lailai in a, nung a a lai post khat ka muh a pen, ba le sesum zong ding pa nia ci dan khat post in a, hih ka muh ciang a, very heart touching, you know. Hih dan a skill nei khat pen, hih dan a ci ni hoih lohna khat tawh ci ni tua dan a tung cih pen, kawlpau a gen leng wun ne wun da phi a le kua ti la khat lam a bang hang wun ne ci kei hiam ci leh pen, dena a gen dan a hih dan skill man khat hih dan a quality nei mi khat pen tua khat in a stand pih zo lo khat tua pen ama ding a ka lungnop lohpihna khat in a tua ciang ama ding a ka thapiak nop khat in a bang hiam ci leh tun at least hih ta tung ta ai ciang a, ukna khat a nei khat pen a zop nop a le pen maw hih lam a pen nasep nei leng ci ni. Nasep nei leng lem mahmah bang hiam ci leh, instrument lei ding maw bang ding maw khat a pen hih lam a pen lem mahmah leuleu in a tua, hih dan quality hoih la hoih nono bawl zel in lan tua ciang, don't give up bro, you know. Tua dan gen nom nge, okay. Video en sak khempeuh tungah lungdam. See you next, guys. Bye bye. Peace.